Ni sa bula vinaka tale mai, ni sa kena bula tiko yani ena yakavi ni Vakaraubuka nikua, na ika31 ka iotioti tale ga ni siga. Sa dina. Na loma ni vula oqo o January. Da sa vakamoce tu ki na vula o January nikua. Vinaka. Ni mataka, edaru sa na kidavaka na imatai ni siga ni vula o February. Dina sara. Ena yabaki oqo, 2025. Na Dredre Ga Mo Cegu, ena veitokoni vinaka nei Punjas, celebrating 90 years, qo na nomuni itokani Mike Radua. Au Mika Qalobula. E qo Demesi Kakaya. Vakabula vei kemuni ni sa tu mai ena yakavi vinaka nikua, suka tu na cakacaka, loma ni lori, loma ni taxi, loma ni minibus. Dou bula vinaka na loma ni basi ni Nepani. Vua na kena draiva na basi ni DC Style Vulavula, Roko Tamadralevu. Vakanuinui vinaka tu yani ena vuku ni veivakaleci ena yakavi edai. Au na vakabula tale tu ga vei tamai Vani Waikiti, mai Mawani, mai Kadavu. Right. Sa ni bula vinaka turaga Knight. Bula vinaka tale tu ga loma ni basi ni KBL buses mai Lautoka. Right. IG 383 vei Miau Rupeni Bulavou. Isa. Bula vinaka Miau, vakanuinui vinaka tu ena vuku ni veiqaravi. Io. Ena siga nikua. Au na vakabula sara tu kei na matanitu levu o Igiladi. Io. Rairai mataka lailai tiko na vanua mai na yasa ni vuravura, ra qai katalau tiko, vakarau toso tiko na cakacaka kei na vuli. Right. Io. Au na vakabula sara tu vua dua na noqu karua qo. O karua Epeli Qoli Kibua. Rau bula, e. Ko e karua. E au na veimataka lailai kece i ke. Io. Au dodonu ni na Dredre Ga Mo Cegu. Io. Sa dau ivakalasa vinaka vei au e gaunisala na gauna au toso tu kina na lai job. Au sega vakadua ni dau calata. Io. Au warai vakadua ni dau calata. Io. Ena veimataka lailai kece. Karua Epeli Qoli Kibua. Right. Na turaga ni Naimalavau. Na Kelo mai Tailevu. Sa vakabula tu yani vei karua. Io. Vakanuinui vinaka ni daumaka tu na qaravi ni tavi mai na matanitu levu o Igiladi. Qo dua na turaga. E, koya na nona job ko tabana ni keveli mai Peritania. Sa dina. Na vakadavo keveli. Vakanuinui vinaka tale tu ga ni Amerika. Io. Vei rau na veiwatini o tamai kei tinai Jason Rabo Niulevu. Rau bula, e. Keirau sa qai veitalanoa oti tu ga na siga mataka lailai nikua. Vakanuinui vinaka tu ga ni kena nomudrau vuvale. Vinaka, vinaka. Tamai and tinai Jason Rabo Niulevu. Mai na matanitu levu Amerika. Sa vakanuinui vinaka tiko yani ena yakavi vinaka nikua, vata kei na vei tamai Vani Waikiti. Io. Vakabula tu yani na Dredre Ga Mo Cegu vei iko ena yakavi vinaka nikua. Na cava o baci o Drodrua, o Drodrua. Ei, taciqu. Vola tale mo vako, ei, sa noqu isa ni rua tale, dua ni doqu. Sega, Drodrua, o bro. A qai voqa me toro. Bula vinaka, taci. Bula vinaka noqu isa ni rua. O koto mai vanua mo tele. Qo e solia e dua na turaga. Twins Brothers, Twins Brothers. Au pasi mai Valelevu nanoa meu mai pikitaki amu. E. Na suka ni vuli. E. Au pikitaki au meu lesu i vale. Kele mai dua na taxi. Ni qai au vodo ni vaqo sa sosoki tu na mai. Mai na musi. Ni bula vinaka. Mai. Sa vakabula sara mai keirau lululu, sa vakaraici koya cake, vakaraici koya sobu. Io. A tukuna o Mustafa Sorovakarua Abdullah. Sa dina. Na yavu Wainibuka. Oi. Bula vinaka na wekaqu. Keirau veitalanoa tu vata kei ira turaga qo, tukuna o koya, e dau mosi vei au. Io. Niu raici tu. Qo sa vakarau se sakataki tu qo nomu laiseni. Se bera ni solia na nomu laiseni na LTA. Io. Sa solia rawa na kena matailalai. Sa dina. LT 4461. Io. Riverside Taxi. Base tiko na Rewa Dairy. Io. Turaga ni Nayavu mai Wainibuka. O Mustafa Sorovakarua. Io. Abdullah. Sa solia ga vei koya na matailalai, vaka me sa solia tale vei koya na motoka. Sa vakacava na itukutuku dou tukuna tiko vei kemudrau me baleta na matailalai daru. Dua, e tukuni koya na matailalai qo. Sa qai vakacava nomu raica na cina na surrounding? O yau mada au vakila sara na kena vinaka. Ni o dau vakamacalataka tiko. Io. Au dau sega niu taura rawa. Sega ni vakabauta. Sega ni vakabauta. Io. Io, qo sa na vakarau nomu job tu, me na dua tale na itamadra levu. Sega, kua ni leqataki au. Kua ni leqataki au. Sa set tiko, o koya dau vinavinakata tiko koya me drau tautauvata. Nona sa tara mai koya. Ena warai vakadua ni rawa ni daru na tautauvata, taciqu. Ka kece daru tautauvata kina. O iko Demesi, o yau o Mike Radua. Right. Sega ni rawa na. Io, vinaka tu me kua ni rawa. E dua ga na ka daru na tautauvata kina ni daru veitacini. Right, veitacini. Vakadra. Right. Ia, na nodaru na lai tautauvata ga. Io. O iko na tiko ga i ra, au na. Io, iko na cecere tiko, iko na moce na otela, au na moce. Iko na moce na veiparakirasi. Turaga, au dau diva, diva tu. Qo sa rawata qo, au sa rawata. Au sa rawata na matailalai, matailalai qo, na macala tu. Ni tu breakfast. A lori? Sa qai vo tiko na lori. Sa qai vo tiko na lori. Ia, au tukuna, au sa na sega, na sasaga tiko mo veitali tu. Iko kevaka mo na vuli draiva. Io, mo na vuli draiva, mo na test mo na dua na lori. Test sara mo na taxi qo ni Mustafa. Mo na test mo na FX 055. A cava drau sa veibilibili, keirau sa qai cavuta qo na dra. Rogoca, rogoca, rogoca. Io. O vakamacala tiko, e au draiva makawa vei iko, kila tale ga na draiva, au vakalaiseni tale ga tiko qo. Qai expire sara na 2030. Rogoca. Baleta iko turaga lekaleka lailai. Io. Na noqu lori e lori levu, e four wheel drive. Ia, raica. E, Na dredre vei iko na vuli draiva kina. E vinaka cake vei iko mo vuli draiva na dua na motoka lailai vaka. Sega ni rawa, Mike, baleta noqu motoka e PSV. Na gauna au sa na vakalesui. Na gauna au sa na vakalesui. Drau sa gasataka ruarua na nomudrau motoka. Sa koya ga ni vakaleseni. Na gauna au sa na vakaleseni kina niu sa test drive oti na lori. Io. Sa na qai rawa ni tovolea na noqu lori ni ka levu. Ia. Iko mo na, noqu ivakasala vei iko ni o vuli draiva, kei na nomu kauta dua na lori vei LTA mo lai test drive kina. FX055. Sega ni rawa, Mike, na noqu lori e PSV. O koya na sega ni vakabauta kina. E PSV mai vei ni FX055. Ia, sa vinaka ni drau sa tautauvata rawa. Right. Dua na vanua oqo drau sa tautauvata kina, vanua noda tu dabe tiko vakadredre ga. Au na ciqoma na ka kece kevaka e tautauvata. Ia, sa viavia vica vata na rua na yabaki na noda tu cici tiko mai Dredre Ga Mo. Sa drau viavia tautauvata mai. Sa na iko na delana. Vakabula tu vei Mustafa, vakadua, Mustafa cava? Soro vakarua, io. Abdullah. Vinaka vakalevu sara turaga tau. Right. Mai na yavu mai Wainibuka, one bus, io, one river. Vakanuinui vinaka tiko yani vei kemuni kece na draiva ni lori, ni sema tiko mai na yakavi vinaka nikua. Vakanuinui vinaka tale tiko ga vei kemuni na sa suka tiko beka na job, ni wawa basi tu qori na bus stand, se sa vodo tiko na basi, io, na minivan, se na taxi, se na lori cava ga. Right. Iko vodo tiko ena yakavi nikua ni golegole lesu ki vale, ni sa mai suka na job ena yakavi ni siga Vakaraubuka nikua. Thank God it's Friday, na Dredre Ga Mo Cegu, na veitokoni vinaka nei Punjas, celebrating 90 years. Ni sa bula vinaka tale na Dredre Ga Mo Cegu, au na vakabula tu mada na yakavi nikua ki vei ira kece sara na marama tina. Ni bula na. Era imatai ni yadra na mataka lailai ena loma ni dua na vuvale, era caka ikatalau vei ira na gonevuli. Right. A caka na ikatalau kei ta, a raica o na me sa set kece o ira na gonevuli, sa ra gole, sa gole o ta ki cakacaka. Sega ni cegu o na. E on tu ga na job mai vale, na sava isulu, na samaka na loma ni vale, samaka na nikana. Na vale, Mike. Raica na nomu isulu duka me sava. Sa da vakarau vakayakavi tale ga na yakavi nikua. O raica tale ga. Se ogo tu ga qo e valenikuro. Da sa na vakakaivo tu ga na lewe ni vuvale, da davo, da moce. O na se on tu ga. Da samaka tale na vale, 24/7. Samaka na valenikuro. Raica o na me sa set kece sara na kai vale. Sa qai davo na uluna ni lokoloko me vakacegu yani. Right. Ni sa cava e dua na nona siga. Vinaka vakalevu vei kemuni na marama tina. Isa. Au dau kanaka tu. Vakacava mada kevaka mera sega na yalewa e vuravura? Io, so na tagane tale ga sara na marama tina mai. A? So na tagane sara na marama tina mai, kevaka sega na yalewa. E sa na vaka ya. Dua me cakava na cakacaka ni tagane, dua me cakava na cakacaka ni yalewa. A vakasaiti iko tiko. Vakasaiti iko tiko. Au kila ni sa veve yalewa tiko beka. Sega na ka au vosa kina baleta kevaka sa na sega na yalewa, keda sa na sega na tagane. Sa na sega na tamata. Sega, rogoca na ka tukuna o Mike. Kevaka e sega na yalewa, kena ibalebale e tiko na tagane. Dua na ka na nona rai yawa na Kalou. Io. Na nona tagane. Awa, au vakamacala tiko. Na nona raica na Kalou, na nona sa tukuna na were o Eteni. Right. Qai raica na ka bula kece e bulia. Io. Era marautaka. Io. Ni sa tiko e dua na bulumakau yalewa, dua na bulumakau tagane. Right. Dua na wase yalewa, dua na wase tagane. Io. Me sa kataka na ka yalewa, kataka na ka yalewa. Ra marautaka. Ra marautaka na nodra bula. Era dela ni vuravura ko na were ko Eteni. Right. Qai raica o koya e dua na ka bula. Io. E tu ena loma ni were. Io. E galili, e veiraiyaki. Na tamata. Raici Atama o koya ni sega ni marau. Dina ni sa tu i matana na veika kece e bulia na Kalou. Qai sega tiko ga ni marau. Qai vakasamataka na Kalou. Kevaka e dua na ka meu na solia vua na tamata oqo, me na marautaka na nona bula e vuravura oqo. Io. O yau meu na bulia e dua. Right. Me na tautauvata tale ga iko, me na nona dau ni vakavakacegu ena vuravura oqo. Me na nona dau ni vukevuke yaga ena vuravura oqo. Meu na bulia e dua na yalewa me rau na tiko vata kaya. Kevaka o a Atama o iko na siga ya, ni sa vakatovolea yani kina vei iko na vua ni kau. Mo tovolea na vua ni kau ni valavala. Ko na sega ni kania. Na sega ni kania o koya. Au na rogoca na vuravura qo na ka e tukuna vei au na Kalou. Baleta au na tukuna vua na yalewa. Lako tani ki dakuqu. Ka au sega ni vinakata na vuata qori baleta na Kalou e tukuna meu kakua ni kania. Iko kevaka o solia vei iko, kana. O me solia yalewa? Io. Io, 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 io. Iko vakacava me solia vei iko Atama? Solia Atama, me Atama. Sega, me solia tale vei iko dua tale na Atama. Sega koya. Sega, na vanua era bula kina o Atama vata kei Ivi. Ia na solia vei iko Ivi na apple. Kevaka iko na raica kece na ka kece kece ena gauna ni vakatekivu na bula ena vuravura, na kena lai tauci na vua ni kau mai vei Ivi, solia vei Atama na ka kece kece ya, a sa nona plan ga mai na Kalou. Right. Ke ena sega ni rawa ni na vakabese o Atama o koya na kania. Me na rawa ni na kilai kina, ni na kila kina o koya na vinaka kei na ca, sa qai kila o koya ni sa luvawale. Ka kece kece a sa tuvana oti ga na Kalou. Me yacovi keda tu qo. Ia, na noda bula me da mai vaka tu qo ena vuravura qo. Au dua na ka au marautaka vei kemuni tua. Kei na gata tale ga. E a talai koya ga mai na Kalou. E a talai koya ga mai na Kalou. Io. Me temaka na yalewa, me rawa ni baleta na rawa ga ni na temaka na tagane na yalewa. A cava o vaqoroqori tu tiko? Sega, au na, nona, sa varau me cava qo na, nikua, sa na cava kina vula o January. Na noa sa raica dua na post, au sa taleitaka na nona post, sa tekivu me sa taroga e levu na taro. Right. Vinaka. Na cava? Taro mai na iVola Tabu. Ke na post ni ka kece caka tu na Facebook e ka vaka. O iko, sega, so na gauna vaka me. E so na veitalanoa e set, io. E vaka ko na noa, na cava ko na noa? Na noa au raica. Raica ko ni veitalanoa qo sa volavola na vei ni noqu jacket. Io, io. Io, e so na taro vinaka. Io, na taro vinaka. Dua na. Sega, au taroga tiko vua na Facebook na yakavi nikua. Au kerea me kakua ni dua e vosa vakalialia. Kua ni dua e vosataki au mai, sauma ga na taro. O keda, e dodonu meda qarava na noda Kalou, io, ena vakanomodi, io, se da kosakosa, da kaikaila, da ladelade, da lagasere, da vakasausau, qiri na ivakatagi. E dodonu meda sokalou vakacava? Oi. Ena vakanomodi. Se. Io, na cava, na cava era sauma, era sauma. So, e dua na marama au wilika na nona tukuna vaqo o koya. Turaga vaqo, ke dabe tiko e dua na turaga bale kei Viti. Iko na rawa ni lai kaikaila, o ladelade, dadanisi tu i matana. Right. Qo, a mada ga dua na turaga bale kei Viti. Qo na tui ni tui kei na Kalou ni veikalou kece ga. E dodonu meda qaravi koya ena vakanomodi, se da kaikaila, da ladelade i matana. Amen. Koya au taroga tiko. Io. Levu na, io, au taroga sara ni sa vakadodonu kina na taro. Baleta mo kevaka mo sa lai wilika, mo wilika na kena iVola Tabu. O, sega ni iVola Tabu? Sega, wilika, io. Sega ni vakadodonu iVola Tabu mai kina. Na taro vaqo ena bibi, baleta kevaka na cala i ke, kevaka na cala i ke, kevaka o cala i ira lewe ni vanua, e au na leqa kina. Au na dredre ga mo cei. Sega ni dau wili iVola Tabu, ko sa vaka ko na turaga ni Lau ko Vanua, dau resi ko dau na valenilotu mai Lau. Turaga kei na marama. Io, io. Na noda ivunau. Io. Ena Siga Tabu edaidai. Io. Sa sega ni koto na lesoni. Io. Na lesoni oti kina sa koto ga. Io. Ena Nei Lalakai, ena loma ni macawa. Sa sega ni o wilika na iVola Tabu, na iVola Tabu o wilika tiko, tati. Sega, wilika na iVola Tabu, na leqa e tiko qo, au sega ni vinakata meu cavuta. Sa rauta me lutu tiko na yagomu. Sega. Au sega ni via cavuta e dua na ka de na qai vakacalai o ira na lewe ni vanua. Io. Na qai lai saumi taro kina. Na levu ni balavu ni dredre ga mo ciko cakava tu vei iko, sa dua mada ga na ka na veivakacalai o cakava tu. Sega. E? Mo kakua ni veivakacalai e dua na ka mai na vosa. Na levu ni talanoa sa cakava tu. E, a talanoa. Kana qo, sega ni vinakata mo vosa e dua na ka baleta na vosa ni Kalou, o na qai vakacalai e dua, o na qai lai tarogi kina. O na sega ni tarogi. O na sega ni tarogi. Ko na leqa, ke baleta ko rerevaka na mate. E sega ni rerevaka na mate. E. Eda rerevaka meda, baleta o keda eda bula, meda yaco na bula. Iko vakabauta ni dua tiko na Kalou? E bula. O cei na yacana? Jiova. O cei, o cei o Jisu Karisito? Na luvena. Iko sa bau raica na Kalou levu qo? Sega ni rawa ni raica vakamata, au raica na, au feel-taka na nona veivakabulai kei na nona cakacaka mana vei au. Sotava, sotava, levu rau, levu rau, levu rau. Iko vakabauta. Rau sa veitarotarogi tu qo, rau na yaca ni father. Iko vakabauta na soli me dau caka e valenilotu? Soli, soli, vinaka na soli. Tara na ka qo, vuka kina e dua gadreva na veivuke. Au solia, au solia kevaka vu ni yaloqu mai loma. Kau kila ni sa lailai vei au, sa sega ni kila ni se. Io, tarogi qo mai. Ka kece ya. Iko sa bau raica na Kalou? Sega bera. Vakamata, sega. Au rawa ni feel-taka ga na nona. Se mamare tiko. Mamare, raica, raica, raica. Qo na Dredre Ga Mo Cegu. Turaga kei na marama, na Dredre Ga Mo Cegu, ni veitokoni vinaka nei Punjas, celebrating 90 years. Ni sa bula vinaka tale ena yakavi ni siga Vakaraubuka nikua, dina ga ni tarai keda tiko na draki suasua. Right. Ia vakaraitaka tiko na tabana ni draki mai Nadi ni na vakilai tiko na tau tiko ni uca bi. Donu vinaka. Ena laki vakavuna na ualuvu kei na kena luvu, na veivanua buca eso, na veiuciwai lalai kei na veiuciwai lelevu. Io. Era na vua mai na wai ena loma ni uciwai qo. Right. Ka vakavuna mera luvu yani. Na veivanua buca sa dodonu meda na qaqarauni. Dua na ka meda dau qaqarauni tiko kina itubutubu. Right. Kila ni dua na gone dau sobu mai vua na school bus. O koya ni dreke tu mai na nona bag, vavasu, livuli. Ni gauna ga e raica kina e dua na ivakata. Io. Ni sa uadugu tu kina na wai. Sa via brace vakalailai na gone qo. Io. Via raiaki. Sa via dive sara tiko ga qo vua na ivakata. Dina sara, dina sara, dina sara. Kevaka o na wele tiko na mai vale. Right. Se wele tiko ta. Drau sega ni qarauni gone ni suka mai na vuli. Right. Ena rawa ni na qai kidacala sa na qai ni dua na itukutuku. Ei! O wavu sa sisili tu mai vua na vakata mai vua na wavu mai ra. Sa pasi tale na vale qori. Sa pasi tale na vale. Io, koya me kua, e? Io. Da qarauni ira vinaka na luveda. Donu vinaka. Baleta na dua na cala vakatokai tiko na child negligence. Right. Ena rawa ni ko na sega tale ni qai veilawai tubutubu. O vesu ga, kau sara ga vakadodonu ni vale ni veivesu. Donu vinaka. Ena nomu vakaweleweletaki gone. Right. Yaco kina vua na mavoa, rawa ni kau tani sara na nona bula. Mo na qaqarauni tiko vei gone. Ena veisiga taucoko sara vakabibi. Io. Ni draki suasua qo na uca era dau taleitaka na gone, era dau cike. Io. Na, au lai vakatautauvaca mada. Qori. Sa oti na vuli na macawa qo. E vakarorogo vakalevu. Veitava vata kei na sa tukuna ga o na kakua. Kua. Donu vinaka. Vei kemudou na veitacini, tou na vakabula mada vua na turaga ni Waikete tale ga qo. Oi. O ga sa tukuna o koya mo na qarauni iko tiko. O cei qori? O Amasio Tekuleka. Au sa waraki iko tiko. Au sa waraki iko tiko. Ia, raica. Drau bula kemudou, raica na gusuna vata kei na ligana, na kena kaukauwa, sa waraki iko tiko. Qo sa qai vakamatai lilo tale toka o Ubi, vakacava? Au rogoca ni sa vakamau na nona talevoni kei na nona screen. Ni sa dusi tu yani qo, sa yavavala tu na tebe ni gusumu. Ia. Waraki au. Ia, ia, ia. O koya na vakabula tiko mai vua na nona gone yalewa lailai. Ia. O Divine Mareta Tekuleka. Bula lewa. E vuli tiko ena kindergarten mai na Vunimono. Vunimono Kindergarten. Right. Na vakalevu sara na sema tu mai. Sa tukuna tiko o noqu Ubi. Tukuna tiko vua na gone ni Bua qori. Me qai kidacala, dou sa na yaco ena Ubi na nona itikotiko. Sa donu, sa na waraki kemuni tiko mai na koro qo. O koya e tukuna o koya ni na koro, dro qori. Sega, lewa mai na koro, baleta noa. Tukuna o koya ena sega niu na tukuna ni na gole. Right, right. Na qai au na yaco ga yani vakasauri. Ia. Luve ni Kalou. Au na yaco ga yani vakasauri, me qai kidacala o koya. Ia. Daru sa tu vata kei na yaqona na mata ni nona vale. Ia. Sogosogo sara ga nona vale, lokaloka na suasua na ka taucoko, caka ga loma ga ni vale. Ai, lakolako toso tale na. E, bula vinaka Pekaba ki Sigatoka Methodist, vei Master Veitube, Isireli Veitube. Right. Vei Master, o Milika, o Tali vata kei Kalesi, right. Vakabula tale tu ga nikua ina Kalabu Primary School. Vei Jone Valegadi, io, kei Merian Masutawa Teana. Isa. Vinaka vakalevu sara. Dua tale ga qo sa loloma bibi tu mai. Mai, mai, mai. O ratou na gang mai Uluimatai. Dou bula. Uciro, mai Nausori. Right. Sevanaia Qereqere Tabua Senior. Aha. O Seva Junior. Right. O Fifi o Lemeki, vei rau na vakatavuvale tu qo, Ratu Manasa kei Ratu Sevanaia Junior. Io. O Tinai Tako tale ga, nanumi tale tu ga kina Uluimatai. Io. Keitou sema tu yani qo ena siga nikua. Da vakavinavinaka tiko vakalevu na veitokoni vinaka nei Punjas. Io. O koya e veitokoni tale ga kina noda timi levu ni Drua. Raica dua na poster au toro tiko ni qo. Right. Na sega beka ni na matata sara yani vei kemuni va na screen. Io. Qo na Win Fijian Drua Experience Package. Na yacana tiko na Win Fijian Drua Experience Package. Right. E 21 taucoko. Io. Na couple packages. Sa dina. E solia tiko o Punjas. Naka Punjas. Volivoli ga, purchase a bag of Punjas normal flour 10 kg, io, 5 kg, right, 4 kg se 2 kg to stand, io, a chance to win. Oi. Ni sa laki volia na kemudou falawa, io, ena dua na supermarket, digitaka na Punjas normal flour. 10 kg, 5 kg, 4 kg se 2 kg, iko scan taka na QR code, right, qai upload taka, me na rawa ni ko na oka kina draw, mo na dua vei ira na 21 na couple packages qo. Sa dina. E solia wale tiko o Punjas ena veitokoni vinaka ni vei na noda timi ni Drua na Win Fijian Drua Experience Packages. Ii, na vakalevu sara Punjas na veitokoni tiko, a balavu na gauna na veitokoni voli tiko mai. Ia, keitou vakanuinui tiko ni na sega ni cava i ke na nona veitokoni tiko na tabana ni veiqaravi qo na Punjas, celebrating 90 years, 90 na yabaki ni nona veiqaravi voli ena noda vanua. Na vakanuinui vinaka tale tu ga vei ira na noda era veiqaravi voli mai vanua tani. Right. Vakacava na boya ko dau qito, naba 7? O, ko na naba 7? Io. Qo tu e dua na cauravou. E sega vakadua ni dau vakatarai tu me qito mai nodratou. Io, na taledi tiko vei koya. Io. Tiko vinaka sara. Sa mani dua na gauna sa ratou lako na nona itubutubu. Io. Sa qai mani kerekere o koya vei ta, isa ta. Kerekere, au via qito tale ga vakadua. Ena siga Vakarauwai qo. Au via qito ga vakadua na sotasota ni mataveitokani. Mataveitokani qo ra vuli sere. Io. Sa qai kerekere mai, sa donu, mai. Sa kerekere sara o qasenivuli, nodratou coach, me ratou sa na qito. Io, gone dau qito. Gone dau qito. Io, o koya e nona dina me yacova na jersey naba 7. E mavoa. Sa qai mani kerea o koya baleta wale ga na size tiko vei koya. Right. Na size ke sa qai lai valadivi mai loma. A caka sara na qito. Se bera na icava na veimama, sa kacivi koya o coach. Veisau. Mai, mai. O koya sa kacivi tiko ni vei coach. O coach. Sa vinakata o koya sa curu loma, first line up. A tukuna vei koya me lako mai tuba. Lako mai tuba, vaqara tale dua na gone me curu ni loma. A sega ni bera sara o cauravou o coach vei koya. Cauravou! Mai, mai, mai. Se vo tu ga e 5 na mita me yaco mai. Isa, gone vinaka. Mai, raici. Wana na mai. Au raica tiko vei iko, dua na gone vakaveitalia levu cakava tiko. Se bera ka lako mai, kisi mai, mai, raici. Io. Wana na, io, gone totoka. Dua wale ga na ka e vo vei iko. Au raica tiko vei iko, dua na vakaveitalia vinaka cakava tiko loma ni cava. Nanuma ko de na congratulate iko o coach. Io. Dua na itukutuku vinaka. Vinaka, boy. Io. Dua na gone kaukaua na naba 7 kece, era sa bau qito va na timi qo. Io. O iko, e dua vei ira, sa bau naba 1 sara ga. Io. Au raica toka vei iko loma ni rara, dua na vakaveitalia vinaka cakava tiko loma ni rara. Turaga kei na marama, na Dredre Ga Mo Cegu, na veitokoni vinaka tiko ga nei Punjas, celebrating 90 years. Ni sa bula vinaka tale mai na Dredre Ga Mo Cegu ena veitokoni vinaka tiko ga nei Punjas. Kei na nodratou promotion, e yaco tiko na gauna oqo Win Fijian Drua Experience Packages. Right. E soli tiko e 21 na couple packages. Io. Ni ko sa laki volivoli kemudou falawa ena siga ni mataka na sa volai tiko beka qori na shopping list. Right, io. Me laki ia na volivoli ni mataka me baleta na vuvale. Donu vinaka. Me kakua ni guileca, vola keri Punjas, io, normal flour. Yeah. 10 kg me na voli mai, 5 kg, 4 kg, se kevaka vuvale lalai, rauti kemudou na 2 kg. Donu vinaka. Punjas normal flour me na voli mai ena nomudou laki shopping ena siga ni mataka baleta qo. Ni ko na volia ya, iko sa na oka tiko ki na veisisivi levu ena Ultimate Drua Experience, Win Fijian Drua Experience Packages. Yeah. 21 na couple packages. Yeah. Ena solia wale tiko o Drua. Ena kena solia wale tiko o Drua. Solia wale tiko o Punjas. Solia wale tiko o Punjas. Io. Ena vuku ni veisisivi levu ena vukudratou na noda matatimi. Io. Toa ni vala. Io. Na timi levu ni Drua. O kemudrau ga drau sa Drua. Na qito ni timi ni Drua. Io. Kena imatai ena caka na HFC Bank Stadium, right, Suva. Io. Rau na sota kina vata kei na timi ni Brumbies, kavica ni siga, taciqu? Kavica ga ni siga qo, rau na qito kina na veitimi e rua. Vaka sa cala tale na. Au taroga tale na Mister Statsman, va e lala tale na ulu. E vale kei koya na nona matailoilo. E matailoilo qo se rau sara. Ena vula mai qo, vula o February, ni matai ni qito ni Drua. Right. Sota kei na timi ni Brumbies. Io. HFC Bank Stadium e Suva. Go, Drua, go. Hastings mai Niusiladi, dou bula vinaka, vakacalicali tu qo ena koro Tavulomodamu mai Bua, sa tekivu tale tu qo na cici ni Niusiladi. Io. Sa vakanuinui mai tu na vei kemudou na veiwekani, a vakaoti tu mai o koya, you tall guy na. Loma ni LM 263, Suva, Nadi, vakabula tale tu ga vei iratou na kena liga ni veiqaravi qo, qo mai Savarekareka. Ne vakamcia? Vei iratou na kena liga ni veiqaravi. Savarekareka mai na Hidden Paradise, Savusavu. Io. Kalabli, New South Wales. A draiva ni tavo Suva, Kalabli. Na vale mai, Kalabli. Dou sema voli mai kina na mataka vinaka edaidai. O cei na yaca iko? Savarekareka mai Saint Bede's College. Sega na yaca iko. Me qai nanumi ga kina vei iratou na sema tomo qo, e kamica qai kati. Io. Vei Master Cyrus Vakaloloma, Mister Titoko. Kalabli. Malai Suva. Kei Isikeli. Isikeli Baba. Io. Ena mataka vinaka nikua. Sa yakavi qo, sa bogi. Yakavi sa bogi. Sa yakavi tiko qo na vanua, te taci. Dou gunu na bogi? E gunu yaqona na bogi. Yaco na keirau veibuku vata kei na dua na gone ya me keirau tukuna o koya me vaqo ko nona itukutuku. Wei, ka totolo ga, 10 na kaloko vakamaca. Au vakadonu. Keirau qai gunu yaqona, keirau Drau tega gunu vica? Keirau gunu yaqona tu mada ga sa oti na 8. O, qori sa vaka na vaboiriritaki Tarasisi. Keirau sa gunu, au sa raica vaqo ni sa oti na 8. Io. Au sa kila na gunu yaqona qo na sini rawa ni maca na 10. Io. Au raica na levu ni yaqona vata kei na neirau toso, neirau pace. Io. Lakolako ya sa le 10, au sa vaqo vei koya. Wei. Oti tu ni vile sitaki. 10 na kaloko, a vakacava? Kaya o koya, kuita tiko. Kuita, kuita, kuita qo keirau qai lai maca na 12 na bogi levu. Tekivu na vica? Io, io, meu na yadra tale na mataka lailai. Baleta na gonevuli. Meu dau lai veidroptaki na vei6 kei na veimama ni 6. Na gunu yaqona na bogi ya. Ia, na ka au via taroga vei kemudrau na turaga e rua qo. Mai. Iko drau veibuku vata kei dua, mo drau gunu yaqona. Oti ya wawa, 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 sa berabera mai. Sa vakarau sara nomudou na kakana. Qai dou kana lovo na yakavi ya. Right. Dou kana lovo sara ga na yakavi. Iko raica ga vaqo na kemu veleti lovo. Sa vaqo iko, okay, au sa na kana mada ga. Kana oti mo dadabe tu vakalailai qai waraki ka lako mai qo me keirau qai mai grog. Io. Ena gauna sara ga ni dela ni nomu waraki koya me yaco mai me kauta mai na yaqona mo drau mai lose. Iko sa chao tu. Moli, rokete, sa qai na palusami, na toa, na vuaka, io, na vakamareqeta tu iko na kena tomato sauce, na dalo uru ni vonu. Veimama sara tu ga na nomu kana, nomu vakataleitaka tu na kemu. Sa tu mai o koya mata ni katuba. Tavale, vorotaka na yaqona. Taro. Iko na biliga tani na kemu, mo na toso yani vua na vanua sa tu kina o koya mo drau sa na gunu, se o sa na vakaotivi mada ga vakavinaka na kemu. Au matai mada ga, kevaka au veibuka, au na sini kana. Au na waraki koya tiko me yacova ni yaco mai. Au na qiriti koya tiko se yaco mai vei, vakatara mai. E matai, au na sini kana. Qara na dau tauvimate. Sega. Au sini na tauvimate. Au kauta mada ga kevaka au sini gunu vakalevu. Ia sa qai toro mada ga qo na vakasama qo, iko sa kana tu. Io. Veimama sa tu ga nomu cuvara tu na kemu. Io. Sa tukituki tu o koya. Au biliga na kequ, baleta ya na wekaqu, e sini wekaqu na kakana. Na kakana qori ni kania tale mataka, na wekaqu qori kevaka sa curu tu ma sa mate sa oti. Sini rawa tale na dua tale na jone, koya gade mai qo, ma leli tale. Biliga tani na kakana kece ya? Biliga tani. Toso yani vei tavale. Toso yani vei tavale, baleta ya na wekaqu dina, na noqu dra. Lesu tale yani vei iko na taro ya. Na ka au taroga tiko na taro, na qai mai cava vei au. Au sa namaka sara tu ni na oti kere sa na vuki mai, au sa lako, lesu tale ni kere na taro. Ia. O iko? Au kana. Kana sa qai tukuna vei koya, okay, sa tawa na kete, daru sa qai grow. Baleta na experience qo e yaco vei au na noa. Oi. Na bogi sara ga na noa. Keirau a veibuku tiko vua dua na noqu friend dredre sara ga. Au dau dredre sara ni dau lawakitaki koya. Dau lawakitaki koya se meu dau vakabese na nona kerekere me keirau dau losi. What team? Siga levu na noa. Siga qo na, e lako tiko mai kina na vakayagataki gauna vakavinaka. Dau vakayagataka vakavinaka na gauna. Kila na vakayagataki gauna vakavinaka, na Kalou keda qarava tiko qo. O koya dau vinakata meda vakayagataka vakavinaka na gauna. Kevaka iko na sega ni vakayagataka vakavinaka na gauna, na Kalou ena cudruvi iko, ena sega ni bless-taki iko. Io, koya mada ga na gauna. Siga levu na noa. Keirau sa veitalanoa tiko vata kei na gone qo. O cava? Tukuna o koya, raica, losi qo, ka totolo ga. 10 ga na kaloko maca. Baleta ni keirau vagone vuli ruarua, e. Au vaqo vei koya, donu sara na plan qori. Sa lai oti na Dredre Ga Mo Cegu ena yakavi na noa, 7, au tarogi koya tale. Wei, au sa vakarautaki yani qo vale, job sa gutu yani vale. Vakacava? Tukuna o koya, sota yani vale, dei. Dei tiko na plan. Tukuna vei keirau, keirau sa tiko, keirau sa vodo, keirau sa liu. Sega, au sega ni dau via sureti dua na gone sega ni sevusevu vaqo. Sa rauta me dau guileca tiko nomu talevoni ko ni vakocokoco. Au ni sa dau via sureti, meu sa dau na gauna qo ni sa dau sureti me gunu yaqona, au sa dau vagana yaqona qo otioti. Wei, qai nanuma ga qai kau tiko mai. Cawiri tiko na vuravura, sega, sureti mo laga mai. Sega, sa sau levu na yaqona mai. Au sa dau tukuna ga vua vaqo vei ira, qai kau tiko mai. Keirau sa veibuku sa set. Au sa biubiu yani kei vale ni job, sa gutu i vale. E yaco yani vale veimama na 7. Au tagi iratou sara i vale. O, cavuta sara na yacana, ko bau sa bau gole mai. Warai, warai sara ni dua qai mai. Ia, na cava sa bau buta tu? A via kana iko? A vaka sara qo, tina ratou na gone, dua na kuro kai levu tu qori. Au na vakavinavinaka tiko vei tavale qo Isoa mai Navatuyaba. Navatuyaba, Toga, Rewa. Navatuyaba, Toga mai Rewa. Kauta mai o koya dua na vokete kai vei au. Tavale, vaka e sega ni caqeti vata tauvata na calling. Bula vinaka tavale Isoa Mataitini kei na vuvale vei sister. Na sema toka mai qori kei na lewe ni koro kece sara. Sema toka mai qori mai vei Navatuyaba. Au se kauta tiko mada na talanoa qo, sa lai kauta sara o koya na moni talanoa. Ia, levu, levu, e, levu, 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 ni sega na kena kai. E, tabu. Kua ni laga taciqu na qai soli ga vei iko na kena qana sa tiko mai vale. E cava na belu voivoi? Au sa mani tukuna sa buta tu qori na kai, au sa kauta sara ga mai na moli, boro, tavioka. Qai sara sa lauceru sara ga na wai ni kai, sa kai vana veleti, loma na moli ka taucoko. Au vakamareqeta sara tu ga na noqu kana kai. Io. Ena yakavi nanoa. Sa yaco mai na gone ko dodonu me keirau mai gunu yaqona. Sa kauta tu mai na yaqona ka taucoko, sa tukuna o koya, rauta qori. Ui, qori. A vaka ya biuta. Rauta qori mai. Rauta qori mai. Kana kai, qori ni kania tale dua na kai. Na wekamu ya. A cava? Sega. Au se talanoa tiko mada. Ni na oti na nomu kania na kai ya, o na kania tale dua tale na kai. O na wekamu ya, e curu i tuba. E laucoka, e leqa, e sega tale ni dua na wekamu ya, e curu tale mai. Au sa qai vaqo noqu tukutuku vua. E, na wekaqu. My friend, na vanua au sa tu kina qo, io, o sa na sega tale ni qai rawa ni vakasuka meu tu biliga tale qo, me daru gunu yaqona qo me kania. Na ka ga au sa na cakava qo. Na yaqona sa tiko qori, tanoa sa tu qori, na wai, na bilo, ka taucoko, livaliva, lose rawa tiko. Au vakaotivi mada noqu kania na bowl kai qo. Io. Au na qai lade yani vanua qori. A vale oti tu. A vale oti tu na kai. Oi. Ka taucoko, moli, rokete. O, vakacala na nomu ituvatuva. Vakacala sara ga. E, na wekamu, na ra. Vakacala, vakacala. Ni ko vosovoso tiko na Kalou qo, solia vei keda na gauna. Na wekamu e gole mai, o koya sara ga sa ivakatakilakila ni Kalou kei na nomu bula. Matai mada ga o koya e berata mai na gauna dodonu me keirau a tekivu kina. Veitalia mada ga, veitalia mada ga. O koya sa ivakatakilakila mai ni Kalou vei iko, drau sa mai sota. Qo sa biuti koya tu mada ga, biligi koya levu tu. Kania mada ga. Ulutaga ni nomudrau veitalanoa toka levu, oti e dua vanua ni gunu yaqona. Au sega ni biligi koya laivi. O koya sa tu i loma ni vale. Au sa tukuna vei koya, "Ti, my friend, livaliva sa tu qori. Wai sa tu qori, na isulu ka taucoko. Lose rawa tiko." Qai oti ga na nomu lose qori, sa oti tale ga na bolu kai qo. All right. Oti ga au sa toso sara ga ni gunu yaqona. Ke baleta qori sa sega ni tiko bulabula sa cala. Ka na oti sa gunu yaqona sa oso ini nomu gacagaca. Qarauna tu mate. Ka ga tukuna tale vei iko. Ka tale ga qo sotava na noa. Sa valawa ya, sa valawa ya o iko, niu kila vinaka tiko ni qai vakavinaka vei au. Ka raica, a qai vinakata ya. Ka na oti sega ni cegu. Dua na ka kemudrau, drau tu vata ga dua na yasana, drau sega ni veikilai tiko. Qarauna tiko na nomudou vakalala tiko na ketemu qai gunu yaqona, Mikaele. Io. Dua na vanua o na sobu kina. O na qai kidacala keirau sa gole yani ena idavodavo ni valenibula mai Korovou. E sa davo tu o koya na jabeni, dau gunu yaqona vakalala kete. Sega, au sega ni jabeni, jabeni ka kemudrau. Mikaele, a raica na itukutuku sa dau tukuna. Tevu sara tu ga na ibe ni kana. Sa curu tu mai dua na nodatou brother ya. Mai vale. Mai vale. Mai sevusevu tu vei tamai Marika, tavale ni tou Sela Staria. Io. A tu i vale sa mai sevusevu. Sa bili sara ga vamalua na yani kana. A caba dua na isevusevu. Raica, raica. Ciqoma. Dua tani na nomu vakamacala e liu, dua tani na nomu vakamacala oqo. Lima ga na bilo, sa mani kerekere vei Vei rau. Dua na kerekere. Tou vakayakavi mada, sa buta tu qo na lairo, lairo sara mai Vadravadra mai qo. O, qori na lairo, qori tamata vinaka ni kania, ni mateni oti na yaqona na tolo. Mateni oti na yaqona na tolo. Qai na kece i loma. Rau bila vakamalo, sa qai tukuna vei rau, vinaka vakalevu sara. Au sa na talanoa toka ga drau gunu toka. O yau, kila e lima na siga ni noda cakacaka, se ono na siga ni noda cakacaka na loma ni dua na macawa. Io. Da lako mai, da sisili, da qai mai vakamataka, da mai cakacaka. Me da rawata na ilavo, me da qai rawata e dua na veleti kakana mo kana kina. Na gauna o sa rawata kina e dua na veleti kakana mo sa gauna, na gauna ni nomu kana, e na gauna rokovi ni nomu bula. Kana vakamalua, mama vinaka na kemu. Na gauna qori. Io, kece na ko se bera na kana, o na vakamareqeta na kemu veleti qori. Au na gauna au sa kana tu kina, sega ni rawa ni dua tarovi au tale na gunu yaqona se cava. Dou dabe tiko, dou gunu tiko yani, au se vakaoti mada na kequ. Au na qai lade yani vanua qo. Disrespect. Sega e, sega ni dua na disrespect ya. Au qarauna tiko na noqu bula. Io. Baleta na yaqona sega ni vakatawana na ketequ mo mamau kina. O, iko, mo tavalea mo vakasamataka ni mamau kina na kakana. Gauna ni nomu cauravou. Ni tu na yalewa. Io. O dau cakava? Sega. Sega, a? Ke sa gole mada ga mai o ratou le lima na pauta, me ratou mai pauta, keitou gunu yaqona pauta. Io. Au tukuna vei ratou, dou sota rawa tiko se kana mada. Baleta au sa kana rawa tu. E dua tani qo, me se qai biu sara ga mai na kakana, au se bera ni kana, sa ratou basika mai. Au na biliga tani. Kevaka au sa veimama tu na gauna ni noqu kana. No. Io, tavi mo qori sa kana tu, even the president, even the prime minister or anybody can stop me. I have to eat. Ia. Au na marautaka mada ga, baleta dua mada ga na gauna levu, nona solia tiko na marama na watiqu me vakasaqara na kakana me buta meu kana. Right. Kevaka qori au disrespect-taka tale na ka e vakabutara na watiqu. Au na marautaka mada na ka e vakabutara vei au meu kania vakavinaka. Qai gunu yaqona, niu sa gunu yaqona oti ya, a dua ga na bilo wai davo moce. Vica ka loki maca? 12. Bogi levu. Me sa 12 ga na siga levu. Set, set, set. Io. Oti ga davo moce. Au sega tale. Sega tale ga dua tale na veleti kai. Sa qai tale ga dua na veleti kakana. Noqu qai ga ko noqu ne vakamoce ga vua. Au lai drop take koya tale mada nodratou. Oi. Lai drop take koya tale nodratou, sa qai mai vale. Dua na bilo wai. Davo moce. Sega tale ga kana, au sa kana rawa tu mai ni se bera na gunu yaqona. Yadra na vica? Yadra tale 5. O, pui. A ba qai siko se bulabula vinaka sara ga. Se tiko vinaka. A moce 12, kena ibalebale maca 12. Io. Na qai via moce sara tiko na 1 se 2. Au ni bera ni moce. Au na setaka rawa noqu alarm vua na talevoni qo. Na talevoni qo, na gauna sa dau tagi kina na alarm. Yadra mai. Tale ke au moce lutu tu, yaqona levu tu, au duri. Ni sa vakasosa koya daliga, mo dau biuta sara tu ga daliga. Brrrr. Nini ya, nini mo nona daliga tavuta. Duri. Au taciqu, au na noqu na vakacabe siga iko qai mai cakava tiko, qo iko sa vakacabe siga sa vica na yabaki. A qai vica ga na yabaki. Iko vica ga na yabaki, au cakava tu na cakacaka qori, veve 12, veve 15 na yabaki. Na yagoqu taucoko mai cake qo ira e program taki tu, 5 o'clock up. Au sa yabaki 51 qo. Iko se gone sara, sa sega ni rawa ni yadrava tiko na mataka lailai. Sa biliga tiko na kemu. Io, sa gone lailai sara, sa bera ni yadrava tiko na mataka lailai. Kena ibalebale iko se tiko ga vaka na category ni B. Turaga kei na marama, sa lako mai kina na Dredre Ga Mo Cegu. A delete taki sere. A delete taki sere. Se raica na nomu yabaki ni bula, se tiko ga na yabaki 30. Sega ni rawa ni se yadrava tiko na mataka lailai, mo qai mai cakacaka, kena ibalebale iko ke categorize taki na nomu bula taciqu. Iko se tiko ga vaka na category ni B. Iko tua, iko lima, o yau yadrava mo. Ena veitokoni vinaka nei Punjas, celebrating 90 years, nomuni itokani Mike Radua. Me qaqalo bula. Ade. Qai moni macawa vinaka vei kemuni, da na mai sota tale ena Dredre Ga Mo Cegu ena macawa ka tu mai. Ni vakacegu vinaka, ni sa moce. Moce.